Woi, rancak baju dunsanak. Untuak sia ko sagagah ko? Tu iyo rancak dunsanak, bali di Limai Bulek mah, khas Minang situ sadonyo. Untuak cowok wak kawan lah tu. Oi, awak nio lo bali lah untuak cewek lah, bia romantis tu saketek cewek lah. Makonyo, jan katinggalan zaman jo dunsanak deh ko mah. Di ma bali nyo ko, kawan? Di aplikasi Mai Bulek ko, kawan ah. Aplikasi Mai Bulek, saparuah Inggris, saparuah Minang, baa ko? Baa kawan ko, masa iyo? Sudahlah jomblo katinggalan zaman lo. Aplikasi Mai Bulek se ndak tahu lo doh. Aplikasi Mai Bulek tu sanak eh, macam-macam songket. Ado baju kaus, mulai dari tangan pendek sampai tangan panjang pun ado. Haragonyo terjamin lo, ado lo diskonnyo lai mah. Badiskon lo ko? Tantu ado diskonnyo. Kalau haragonyo baa ko? Haragonyo lai terjangkau ah. Oh, yo, terjangkau. Rancak lo ko. Di ma bisa download lo ko? Ah, kawan bisa download di Play Store. Di Play apa tu? Play Store. Oh, Play Store. Yo lah, ado paket sanak untuak download ko. Sangenek lai. Ah, bisa mah. Baiklah, si jomblo sanak apak nama. Yo, baa nak ka jomblo, sudah kuruih karempeng lo. Yo, mangkonyo pasan ge makanan siko. Weh, ado lo makanan? Baa indak lo. Minang se ado siko sadonyo mah. Weh, di sanak. Ko yo ko makanan gurih. Yo, makanan gurih mah. Ah, ko silungkang ko? Yo, silungkang, namo bahannyo ko. Bialah, mau download lo di apo, di ma tadi tu, di Play Store? Ah, yo, di Play Store. Bisuak ambo download, ambo japuik HP Ita lu, HP ambo tingga. Ah, jadi.